Nampi Media YouTube channel hin vekit ho jouse chunga kipa thu kahin sei masapen e. Phat masa a nang dia Thengsel film kabol nau chungchang a, lunggel seinom, thudong nom hon nahin doh thei u ahi tia kahin gon na a, mi 90 ho vel hin thudong neihin nei uvin na, hiche film chungchang thu ahin. Tuni kho hin kajo khamkham in, donbutna kahin nei nom in, question hin dong ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Hiche film nabol nauva hi sum ijat ho tobang nasuhlut uvam akitin na. Hiche film kabol nauva hin alhangpi in 70,000 ho hi kasuhlut uve. Aban question a chu, question hi akilou tampi aumin na, akilou ho hi kahin skip ding ahi na. Akilou behseh ho hi kisei kit le phat lut val ding hijeh in na, phat man dan nathem utin na. Question ho hi ban ban a themkhat khat hin donbut nge. Hiche mi phalou pa a kiche Gugun chun ipi jeh a court na na, haosa case umlou ham na, numei khat, anu khat sung vala ipi dinga court na case umlou ham ahilou le, aloinu chun ipi jeh a gunda toh kicheng dinga chu mo nop jing ham kiti khat aumin na. Ahoi mama question hi. Hiche hi kaga seinom chu, aloinu chu alungset behseh jeh a chu agentheina ho chu avet le avet joulou phat na chu kimo gel lhah jing ahin na. Abana chu court na ipi jeh a kihe lou ham ti chu, lou ni asa a, ipi dinga court na kihe lou ham ti chu ahoi mama jingin film ahi jeh chun na, shortcut a hin kibol jing ahin na, atah a chu hile chun um teitei ding ahi na. Film ahi jeh a chu shortcut a kahin bol u ahi, kipa ume. Sound jong aboi e atiuvin na. Sound hi akisei bangin, avel vel a recording kabol ding chu crew member ho chu kasuhboi nom pon na, hijeh a chu, ahithei dan dan a chu kahin bol jing u ahin na. Recording khatvei nivei kabol uva chu lah jing thei hiding ham kati ahin, kei mitmu ahi mai in chu. Hijongle recording kabol lou hi ahoilou, editing akibol a hin ahoilou, akisuh lou dimset um tan na. Recording thah bol ding akiti le crew member ho mi themkhat hin suhboi kit ngai ta, amaho chu suhboi ding chu kigel nom, kigel thei lou na. Ajeh chu amaho jong shooting a boi loi, mun chom chom a, mun tin mun tang a va a, ahilou le thil jat chom chom a kisaboi jong tampi aumin na, chujeh a chu avel a suhboi ding kanop lou ahin. Chujeh a chu ahithei dan dan a chu kahin bol jing ahitan. Hei, thamin. Tham lou diu boi. Don't make noise. Aban question a hin, next film nabol kit diu ham akitin. Di ding o chu, chu, chu. Chu vet tong o nang hu. Chu khom chu. Henge kabol kit diu hi next film na. Vangphat um tah in kanu ti ho khat in next film teng le kan avat jouse podoh nge, kei producer line pang nge atin na. Tulai tah hi hiche kaboipi lai tah hi pan kit tan ahi. Aban question a chu, na min jong hin phah tang tang kating na, nei them uvin lang, ajeh chu min ho hin pha lang pha nong lut val ding ahin. Anu kiseimo val a, naosen toh kahung um khom le, kaboi chang e kati. Aban question a chu, Khatvei hi Gugun hi hero hin pansan kiti umin na. Ama hi betna kilom ahin. Hero a kichu, Meitei ho banga chu betna kichim chim a, achaina le hero hung pang tiang chu in bol tho tho diu hi, hero hi jongle na acting kathem in. Kapahcha hi Gugun jong athem e. Ala alak val tan, ala hiche film a hin akilom tapoi ti khat jong umin na. Hiche ala hi hiche film a dinga hi sotna pat a ana kigel ahin. Film shooting ho akibol sung pipi ho phat tampi ahung kisuhboi, ahung kisuhlut phat na chu ala chu ana leng lele jing a ana moldoh dan ahitan na. Hijongle, lasanu athem in, Akilom jong akilom mo behseh poi ti chu kan sei nom in. Fighting scene ho hi umda thei ji le ti ahin. Fighting scene ho hi umda di kiti le story hi line hi hung hoi behseh lou ding. Ajeh chu avohna scene ho ahi ji teng le chun alou thei lou a chu fighting ho um ji hin na. Hijongle question hin bol ho chunga kipa thu kan sei e. Hiche film natho lai uva chu koi in aha tho khel pen ham, chule koi scene in phat lut pen ham ti khat jong um in. Theng theng a kisei le actress nu na Linda a chun phat kaha sulut ji ve ajeh chu ama hi ahoi pen ding le film nomsah ding pen ahi jeh in jong phat kasulut uvin, chule ama dinga first time ahi jeh in jong na phat kasulut uve. Aban question a chu, ahithei ding le thinglhang lang hilou na, phaitol ho jong kimusah jiuvin ti jong um in. Thinglhang, kei story ho hi alhangpi a simple ahi na, kei film bol ho hi simple thet ahi jin. Jeh ahi, simple thet ahi ji jeh ahi. Mun chom mun, mun hoi lai lai ho a kache le le chu aboi in na, ipi a sum budget tamtah nei la kihilou akitin. Ahithei dan dan a chu. Ipi pen le film hi a story ahoi a, acting ahoi a na, dialogue ahoi a le sum tam hih jongle film nom jing ahi ti na kasei nom in. Na, ipi lou gel nasei nom gasei o. Nge, icho le, dukan kikhe tua khu na. Aban question chu chalou tin. Yo, Pillar film natho kit phat le nungah nu han them pansah o kitin. Them hi, hiche film a hi actress a dinga pang ding ana kisei na. Ama shooting ho muntin a anei ji toh ahile, exam ipi ipi abol ji toh ahile, ana kisuboi nom kit tapon na, ajeh chu kiphalam na kimatha jing hin eiti loi hi. Ajeh chu sponsor producer jong akinei ji pon na. Ahithei dan dan a chu hin kibol jin. Ama chu kisei lou vang chun nom jeng ding ahi. Ei dinga jong chu koi chom ahipon na, inaote hin na. Ama ngan na nom ahi, hiche film a dinga hi. Hijongle, akivet le ama kisinsah dan, kimanchah dan chu a status a ivet le, iti ham na, avangpha in, actress in jong min aha kou in na. Chule, boina jong ajat jat chom chom anei jin, exam bol loi, hilai lai shooting che ji loi hile. O, boi vang boi tho ding ho tin, imacha sei ngam lou hel chen. Ama chu ana kihe, ana kihou tapon na. Thipchan in ana kitho, ana kimu donda jing tan, ama jong ahet them ding katahsan in na. Tia chu, koi chom jong hilou tia chu, inaote mama Linda ana hung kithosah kit ahi jing e. Na them uve hin ti ho hi, kipa um e. Nei sei phat u jongle na val jiuvin, nei sei set u jongle na val jiuvin, kihet ahi be. Apha bep siu um thei lou ham o. Comment adang ho hi jat jat na mai. Hijongle ima sei tapong kating. Themkhat chu question kahin donbut ding ahin na. Cha, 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 cha. Chu khui ham. Koi le kom langa um khu. Part 2 bol vo kavet nom e. Part 2 hi um thei talou ding ahi, ajeh chu the end akiti tan na. Editing lang kagel dan in vat kasa e. Henge avat jong tampi um ding ahi e. Hijongle akisei bangin na, low budget na kibol ahi jeh in na, ipi ti sei ding ham. Ahoilou lai jong tampi jong ho um tei ding ahi. Question chu. Kichai dan, no. Henge, henge. Chi sei chai ding na, inga da ta chu. Oh, dukan na na. Ene chu chi da ta chu. Na. Mizo si perfect. Ala lak, okay. Aning chu main role in kichepsah le chun kadei e, koi dang dang sangin ama bou hi abol nal pen. Aning hi tu chunga hi aboi e ama na. Ama hi khosunga BYD lamkai ahi toh, Sunday school oja ahi toh, choir a hoilai lai ajao toh. Phat hi anei jou lou jeh a hi tu chunga hi alou thei lou a, aning khat na hin kimusah ham ham ahi tan na. Aban lang le hung jao tho tho ding ahi. Sang jong kasei tan na boi pen chu. Story Crosby sim ahin, thusim ngai nom hon, athusim sim nom hon na, nahin contact thei u hin na, ka number jong ka YouTube a hi katahdoh jing kei ahin. a story toh hin kitoh behseh lou ahin, themkhat chu modify kibol na, jat jat chu kiham ahin na. Thusim hi Crosby sem ahin, hijongle aman na, hitia modify ho akibol jia, jat jat hap thei thei khep ji ho hi apha e ati jin na, story sempa chunga kipah thu vel vel in kasei in chule, la hin phalpi jeh in Lhouvum le Renz Guite chunga kipah thu kasei in chule, muntin muntanga film kabolna sung uva refreshment a pang ho hihen lang, ahiloule thil jat chom chom a hin kithopi ho jouse na min u jong kapha jou lou ding ahi na, na thilpha bolnau hi kan kalethuh jou poi e. Pathen in na phattheina boh u hen ti chu kasei nom in na. Aban lang le video dang ana kimuto kit tau te, ama hi alang behseh ne. Chu, bye bye bol lo chu. Chu, chu. Pha bo.